كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Къуръанан тӀе бехкаш даха мегаш дуй динехь, я иза бидӀат ду? Эцу хаттарна вай жоп делла дара, вай аьллера, иза бидӀат ду, цунна бехкаш дохар дац. Бусулба динехь бехкаш дохар дац цхьанна хӀуман, Маккахь болу Ӏаьржан тӀулган тӀе бен. Делахь а цунна бехкаш дахар иза беркатан дац, цхьаболчу нахана иза ма моттара. Цхьаболчарна мотт цунна тӀе бехкаш дахаран бахьана цунах беркат эцар ду. Цундела хьуна го-кх цхьаболчара оцу тӀулган тӀе куьг а хьокхий, шегахь бер хилча, цуьнан юьхь тӀе хьокхуш а, я накхан тӀе хьокхуш и хӀумаш лелош. Иза гӀалат ду. Ӏумар ибн Хаттабас а баьккхина цунна барт. ТӀаккха цо аьлла: «Суна хаьа, хьо тӀулг буй, цхьаннен пайда бан а, я зе дан а ницкъ кхочуш боцуш. Делан элчанас хьуна тӀе барт боккхуш ца хиллехьарий, ас хьуна тӀе барт боккхур ма бацара». Цундела оцу тӀулган тӀе куьг хьакхар а, барт баккхар а Ӏибадат ду. И тӀулг а боцуша, кхечунна, Къуръан хуьлийла иза, я хьадисаш дуьйцуш жайнаш хуьлийла уьш, я пайхамар дӀавоьллина чоь хуьлийла иза, царех беркат оьцу бохуша, царна тӀе куьг хьекхар а, берташ дахар а мегар дац. Бусулба динехь Ӏибадат ду бохуш берташ даха я куьг хьакха а мегар долуш Маккахь болу тӀулг бен бац.